Ang lechon baka. Lechon ka ba? Baka. Lechon baka. Oh. Panibagong vlog na naman. Lechon baka. Sabi nyo boss, Pampangas, lechon baka. Yon, Pampangas lechon baka pala. Pampangas, lechon baka guys. Pampanga. Guys, oh. Yan, tingnan nyo. Magkano yung ganyan, boss? 50. Oh, yan, 50,000 pala yan. 50,000 daw yung ganyang kalaki. Malaki. Pandown na sa motor yan ah. Pandown na sa motor. Oo. Mayaman ka naman, hindi naman motor ng bibilin. Oh. Big bike. Ayan oh. Napakalaki. Napakasarap.